Nauli me suara me mang tua. Dihita kana maraharangi paparan ni bosa jujungo silaban. Boru bere ibe bere. Idok na tua tatamba na domba dimitai ido gogona tarina betok tarina bagi. Jalan dahulu me padohan me mang tua. Ipasak dawang tua kahita na marahamarangi. Angko sidohonokku. Ba, saya ada hita. Dia paparan ni puta bosa jujungo ni. Jangan lupa hal itu nanti puta na bukan di nasida. Jangan ingat hal itu na. Iman nanti hal itu puta na kabar dole. Sonare be hubasa matu dawang. Asa ho songon na betul ima lakin hatane na buat tuan igonda kita igo seperti kianon. Ima nama jalo pasu pasare peon akota do parameta igo seperti kion. Alani hubasa matu dawang. Asa ulah damang marenggan tu akawona suta dua lima anak do parameta ima jalo pasu sehingga sesedarion. Jadi apa upasa ma tu damang asa damang pacaton ratata akan nauli narenggan. Terserah sama kita ke kadang tubuh teh. Cara sama kita. Jadi ngado seroha jadi telah horas. Upasa ma tu damang pasat damang ma parona. Seperti kino dilas ni rohata ima na mga lakbor iya nak kota di baga seperti kino dilas ni rohatai tamado hita parjolo mandok mauliate tua matta nomor 2 de bata di sialani adora sojatalo tua ni ulota tamado hita masatabi dia na adong hurang lobi di pakkatayota asaboy hita di tiroy suang songoni madihamuna saluhutna asarabok dotong songoni dok niupung nami Gabi amang gabi. tetap marido tajom na rim ni tahi do gogona asa takasin na jo purba takasal jokola takas sabi maduma jala takas bersadaroha Gabi amang. di bagasa pertikeno di perpungan nami di lasniruha nami tamado hami madok mauliat itu amat nomor 2 di bata di sialani dia tamaon di roha nami mangido hami mangelek asa alu damang majo tua mata nomor 2 di bata nung ngari pangido ko dia kapadohanan nami tua mata nomor 2 di bata noai piatong asa sitoro dot kana sitoro ratingna toro hahana toro do bulungna toro do boruna di pangidoan nami asa baik kemojo godang alu-alu mangalu-alu hami tu peparni persalahnya pung nami borsa junjungani asa dilihat di hami sadani roha do tiur di pikiran alu-alu damang bang mau lihat emang abang pergusin nami noeng petong alu-alu damang ma tu situan na torok na lihat na lolo dia kapani royo na darung ditonga-tongani hutan namyo mau lihat emang abang pergusin nami asa rabok dotong soni dok ni nama tua asa marmula dotong nauli marmula na ringgan asa wedamang majo di hami godang mula-mulai mau lihat emang abang luaing pining merpangido kami mangido godang soba asa marsoba kami tuamat taribata doh tuamat taraja situan natorok dia arong dia kapakurangan nami di pangkatan nami ang dia marpembuati rohani nasida baik damang ma godang sobai jadi maberi pertikian meta teh
Bolo pedi sorupani godang mangaliat las disok kita marmeme las marwata teh. Jadi songon ima permusit nami. Grabe ang gabi. Ala. Asa mangaliat johami di pugoni alaman namion. Las disomba hami dinalah marmeme ya rakon nami. Bedamang ma godang liati. Jadi kesuwan. Saya mas lihat bisa lihat.
Jadi songoni madihita namara maranggi paparan yo puta bersa junjungan nagawi di Bartikyanon danup dohitaro marganup ganup desa di dalam rohanian bolo dia kamak kamulatihon dia kesehatan tung tepasa hati ala dong do dihion dihita dia kena namara maranggi dorhaku upasama tudamang majo Nang nama gula kulit mang datu sami Bapak doh parumen nami hidup takas siap balgani rohan nami atau ngarok katanina tua nama dok asani iris mati baho zinomur homai di saleyan horas mahamuna bono suhu nami nama jalo tuhipas nahami hangkim nama ngalian songoni mer horon nami. Jadi bolo hita sisada pajalo manok kita di pasatay matubor namin teh tubor to na mati jadi om mamang bor sama pertikan tuamu alarono nyo bapaon om papa pa di son rodo hami aga amang burumu lai muna suang songoni ca luhutna rebongan nami batung songon dia pen non na bui tarpatu pahami tuhamu lumubi ma di tikyon ba unang ma alani gudang na niahan otik tininggal hon dang alani gudang na asa siahan las ni rohanami dohot dus ni rohanami sianima berek kamu haroronami umma berek kamu tuk songonok te haroronami las maruhamuna sonima ata siak kami gabi emang bor kamu para musik nami iya baik kamu mah nang roma ami abang boru do akabar layon mucocol hut nami baik kamu mah kodang musik na hot tusik ngolat
Baka mang baru, adong do pesidongan muna. Songon lima di haroro nami. Bas songon idok nina tua-tua dang sudah pudung nang sosakko balia dang sudah uhum sosibanon nami pe tung sosadia. Las marohamuna majaloi asa songon idok nina tua-tua bagot namar halto dia kata di robian. Oras mahamuna majalo, oras mahami tong namang alian. Tutu. Jadi adora so dia puami rajani amang baru. Takas do diberi kami di haroro muna madapotok kami saluhut na rajani ahula-hula muna. Dipertikian petong dilas ni rohanami. Neng Roma hami lau nabi hamuna. Songoni suara nami rajani amang baru. Buti may tulang nakin dinaro hami marsopa mo las sabi na mamereng tikita. Oh imate. Mau lihat. Atong mau lihat ma di hatta mau lihat manang dihita saluhutna. Dung takas diberi kami di haroro muna rajani amang baru nami. Takas do yatong marbunga-bunga do tangan nami. Dinama notor hami hula-hula muna. Asa dabok do tong songon nidok dinama tua. Ni hutur dak-dak kau berdewan ebeng-ebeng. Manotor hami hula-hula muna. Das dibek kamudo mardongak kebeng. Paritian nitam yang nami rajani amang baru. Ang giat matong gabi na naniulo muna. Sinur manang pinaham muna. Ibur magodang dadana ubusan pora-pora. Tugeng-geng na mahamu atong sahatu na sorma tua. Bolo pitung songoni. Naboy. Hulan hata mo liatin naboy terpasahat tami. Asa dabok dotong songoni dok di nama tua. Asa bakok matong namar halto dulu manang gudong berrubiat. Horas mahami raja ni hula-hula muna nama jalo marlipa gadda madia muna baru nami nama kalian. Tutu. Buat si pulima. Olo. Jadi songon ima permusik nami. Didok hata ni nama tua tinawa el tio di bayat panggian di boras. Pedamang diami asatan dos tio asat repak kami madok tolu ali horas. Sada dua tolu. Horas. Nami hula-hula na banga sihite. Partekken raja nami. Ala no sipul di ulaw nami tua ni ulaw nami ibot tami. Partekken on upasa tami ma tuha muna. Hula-hula nami nani banga sihite. Songonima dihita ropongan ni hula-hula. Ima sihite si Raja Uluan. Boru vere ivevere. Los terlumovi madong at tubuh nami dohok boru nami. Naho dapat tami na dihutaon. Los songonima ng tulang nami. Ima tulang nami si Tohang. Bona tulang nami si Matjutak. Bona nyari nami matodang. Los songonima tulang nami tulang rorobot. Ima munti. Los saluhu na mahamu horong ni hula-hula nami. Dongas sa huta nami. Ali-ali nami. Asa tawai maudurata. Nungaro Tusok kita. marga silaban. Musik bulan nawalas mangihuma. Tulang nami. Bona tulang nami, bona ni hari nami. Sa hula-hula bang uliat di hami. Las mangihuma mo akhir aja nami. Tulang nami si Majuta.
Sinaga, Las Magiuma Rajai. Las Mazuma tulang nami si Majuta Bona tulang nami siap turi Bona di hari nami gutok satu hula-hula namar marang gidiani hula-hula si Noha hula-hula Purba hula-hula si Regan hula-hula Ukasoid hula-hula Tokatorok Mazuma Muse satu hula-hula Naboso hula-hula siap turi hula-hula si Ide hula-hula Batubara hula-hula si Tumora hula-hula si Noha hula-hula si Mare-Mare hula-hula Nenggolan hula-hula si Naga. Las Magiuma tulang nami si Majuta Bona tulang nami si Anturi Bona di hari nami Guntuk hula-hula nami Namara Barangki hula-hula nami si Toha hula-hula nami Purba hula-hula nami si Regan hula-hula nami Utasoi hula-hula nami Tokatorok Masuk Manuse hula-hula Naposo hula-hula si Anturi hula-hula si Ide hula-hula Batubara hula-hula si Tumora hula-hula si Toha hula-hula si Mare-Mare hula-hula Nenggolan hula-hula si Naga.
raja nami di bagasa partikianon di las nirohatai las di wanda kamudo di huti-huti na tulang nami marhite-hite menaulo marduldu ang yamato marludu panggawi parhora satu pahon yamata namar dua di bata las dohot perbue siribur-ribur asa dapot dotong songon nidok ni nama dua asa firma pokki bahul-bahul mapasalongan firma tot dinami salu na pargeling mo marga silaban julu-juluma dalan ni pangomoan suang songon ni makaraja nami dilas ni roha nami di bagasa partikianon deng Roma hami niam marsobat wadapun ni rajai alai raja nami bolope 10 jari-jari basa pulsada si majujung dalan nami lau manobala rajai las maruhani badan las manang rohani pertodion si boboti hami mardonga mau liate Mau lihat ya Bang Bro? Lalu siamu dongan marga site. Agabe majalah horas. Nian bolong mamerang di pertikian ngajam sada lewak rate. Alai songoni maroa. Asauli dihita dengkat dihalakon unang sega akaruru di paradayaton. Napinukkan ni halakon dison. Ngados ni rohay ate. Molo dihita sidik kalang nang pola masa songonon ate. Alai dos marohatta. Tahalas somai dinareng ro pargen lengotta nalau manoba-noba hita asa tepebaga ma udurat taberisatta. jadi ala lima permusin nami neng ro lau mahami lau manobar raja ni hula-hula nami asa bedawang majo godang sobai
narohamu marsopa mada potok kami raja ni hula-hula muna. Jepang doni dok ni nama tua. Asani hutur dak kain nak kadek de ebeng-ebeng. Di narohamu marsopa. Las dorohanami. Marbunga-bunga do tangan nami mardongak kepek. Matutu. Sikak dia karaja ni amang boro. Pertangiang mahamek tong tua mata nomor 2 di bata. Asa anggiat dia muak kepergelengon nami. Marbunga-bunga ma si jamaon di tangan muna. Tu sinurnak kapapanan muna. Tu gabena akan ni hula muna. Asa dong patupamu. Nalau pasangapok kami kerja ni hula-hula muna. Tujuluan ni arion. Atong dia kapabahinan munay. Asa dohonon nami matong nidok ni nama tuay. Asa sigat dua matu urak ni podon-podon. Nasada mariha muna gabi 2. Natulu ma gabi 60. Matutu. Jadi ada orang so tahu duti. Bohadi yak kahorok hula-hula. Si sadahata mahita. Sadahata mate. Jadi losong ni mamang baru. Gabi raja nami. Nian bolo di rohanami. Alang adi patupahamuak ka na uli na denggan. Nang romahami manabe-nabe kamu. Alay, pasongon dos ni rohat tayate. Unang lewa niya pertikian. Gabi raja nami. Las sekaligus mahami niya rin na rohanami ro. Nian, bolo-boro nami yon. Mulai siya denak. Nung nga humemehami yon. Dang marmeme bihami guarate. Alay songon sikak ni na marmeme. Dibalga ni rohanami, dilas ni rohanami, patupaon nami ma songos sikak ni namar meme. Gabi Jadi na rohanami, alay, bolo tung songod dia pe paronami, molo petung, holak kila nami, buru nami, nahupatuduk kami balga ni rohanami, dang namadok nasolas rohanami aketong buruate. Gabi tulah. Alay, jumpa makarina uliarina ding gaselion, asabuy, marsibalosak kita dihakanauli, diakana dengkani. Jadi narohanami, las romahami, om magodang sabi, om magodang ni sikak marmeme, madapatok kamuna. Tujolo majo sawatik, boru dot Iya. Oke. Wah, do sumarohat tate. Pajulu. Las isom mahita manabe-nabe. Iya, pajulu. Isom mahita pasahat Pajulu, tebarga pamasok. ni rohatta, songon Oke. sikak ni namarmeme. Amang pade nami, nang romahami madapoton, boru dot helanami, laus saluhuma. Pergelengon nami, songon manabe-nabe kami. Atong amang pade nami, bae mamusik now partusik. Sigat! Basura! Yuk! Nonsa! Hai tu so voi te aure, tu pare da
Hehehe, tak bisa. Wah, adong dope, saya lanjut. Dong. Jadi
Adong dope, akaratula. Ate, rade na biya suhuto. Ido, timbal manampung doa mula dong dope. Ay na maharoa. Jadi, Sa tebi jo amang nga pala daw kami rosa kutatsani. Jadi asay tada ikon ni borihiteo jo kami. Kami na siya kotatsani. Tangyok kamu jo. Aw molohu. Huwingo do perjuangan ni. Aw rap doho ito. Bapak siap di Bengkulu. Dak kuripu boya dohot. Madohoti ulam mo nanggi. Jadi nahurok toho anggi. Tujuan niaryon. Tada mahami keluarga. Marabur do inuk kuna joloi. Pubujuk kami do. Ibotoki. Romad dulu hamu. Tu sidik kalangon. Boha apa itu. Nga bagian munai. Dulu mahala ida ini ku. Au sendiri. Au sendiri ma. Boru ni na boru siya kota cane. Au madongan ni itoi di Bengkulu marhati-hatit. Jadi tada mahami dang gida. Na boru maaw. Marno boru mahotu dang gida. Jadi ngapala rohami siya kota cane. Dang na manungguli si dangolo dangi. Baik kamu majo itu teteh par musik. Baik kamu majo di hami. Na ribu-ribu rinin na. Moliate. Jadi songono nina. Kebetulan arong dope tong ulot tenongan. Dinalawang pasaha ulos boy tan si marhepepe. Salo tak dua mang. Tole magabe majalah horas. Tole baik kamu. Iro, calo, calo, calo. Ada baye, ayo. Yeah. Di gunung tinggi ku temui. Oh ya. Gadis manis putri taman kotani. Cantik menarik menawan hati. Dia namanya manja sekali. Wow. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin permata jali. Tapi apa yang ku alami, taman kotani marah aku benci. Diana, Diana, kekasihku, bilang pada orang tuamu, cincin yang permata jali itu tanda kasih sayang untukmu. Ada baye, aye. Ada sangko, alat geri, geri, geri. Nasori. Waktu aku mengikat janji, aku balikan firman ternyata jeli. Tapi apa yang ku alami, taman kotani marah aku benci. Diana, Diana, kekasihku, bilang pada orang tuamu, cincin yang bermata jali itu tanda kasih untukmu. Engkol naporu, iyo, idenya pada pede dari masalah. maherek kita pertikian. Adong dope yang non waktu mangulos. Tamerek may pertikian ate. Jadi songoni dia kena. Masuk dia infoskopnya horas. Horas. Sesuai tempore aja. Jam 2 permanganon. Dita perhobes. Asa bersecep pita. Dita perhobes, asa secep pita. Jadi, songoni makkarajan emang beru. Perhelado. Songoni makkabere. Dijabun yung puti pemanel. Naboy, Perhelado. tarpatupahami. Dijabun yung puti Songon na pemanel. patuduhon dilas ni Parsolam. Rohanami. Songo Dijabun sikap na ni macetia manel. Kemenami. Parsolam. Pinagodang inang pola si Dijabun Pujiyon. na macetia. Nautik ng pola si Parsolam. Hataw. Matutu. Ang yang nami tutuhat tari bata. Asabuhay may tonggi turhonom muna iya gula. Sinagijagan Tuat dita cina berhobes. may iya sira. Asa jupang ni dok ni na Amat batua. setia. Asa bulak-bulak Amat may boy. nabulong ni botik. Remet bulong ni palia. Las maroha muna manjalon nautik. Ipas mahamiak kerja ni hula-hula muna pasahaton na sosadia. Matutu. So, tuwak ka hula-hula namin. Baik kamu tapor-tapor yang mau kerja nami. Sadahata Sana ma. nama
Songonima siak kami horong ni ula-ulamu. Maulatema margabe horas raja nami raja nabulun. Suang soni katulang nami bona tulang nami sahat tupung nami. Takas do itutudi dah kami merhite-hite sabe-sabe muna. Dabo matong song nidok ni nama tua. Asabako mato namar hal to dulu mangun namar robian. Horas mahami perkelengan muna nama jalo. Marlipa gadda ma dia musika ni nama ngalia. Batutu. 15 raja nami. Ino, kami mamacal si tio-tio na Do ino. surata amoma. Narohala hamuro nak kimamuhay. Ido. Mang nahami masarupa dong. Jadi song ni maparmusin nami. Di doha tadi nama tua di tahun tio di batu pengengen di boras. Badamang di kami si tio las pada utua satan asa madok kami tolu hali horas. Kita menolu saya sahana Dupar Horas betuna. Horas matutu Horas Jadi song lima. Hati tiora pikulan di rumah. Hamudon na tua-tua panukunan ni adat bolonunga di gotong-atongan ni huta. Di partikin raja nami. Adong di batu pahami song pagori ni si panganon. Tu dia mapa saton nami raja nami marsuara marajai. Gaya masalah horas dia una boda dia untuk perkesilawan. Di bagasat tikot takas nang marbinoto hamin itu ni huta. Do abu sama rada atul. Nalawang karada kok mau ulau-ulau muna perkesite. Sonari pasat tahu ba tu jolo ni perkesite ulau-ulau. Gabe, dia baru nami. Mengalak kau si majujuat nami. Siapa tu? Inallahu madapot to kamuna raja ni hula-hula nami. Las dibuat kami datang marhite sobani adat sobani uhum nami. Songop pagori. Dido hatan nama dua. Otik si putong-putong. Godang si firtodi. Asa pamurna sematong tu daging saudara matubohi. Si pasit di panaili matong raja nami di hamuna saluhuna. Si paniak koli-holi. Bolo pesong onon nabu terpatu pahami. Asa nabo dotong songon idok di nama tuka. Asa habang pero memangius si tabi-tabi. Las maroh na raja nami. Bolo petung songon nabu terpatu pahami. Asa titim maton na tinaw pagulang-gulang mapangarahuna. Oti sosai dia pion natung raja nami nakpasan nami yon. Sa itu hatta manggoki pasu-pasuna. Saat masolu, saat matuboktian di tiga ras. Leleng na mahita mangolu, jalaluhut na mahita horas. Sibukti mami raja nami raja nabulu. Jalak. Jalang majalang. Jadi kita taparade majo sapil majo taparade. Alai adorang si. Buat kamu tuh so. Jadi kian nauli dilas ni rohat tadi bagasat tikyon. Akaraja ni abang baru. Dinang rohamu patuduh hobbal gani rohamuna. Tung takas do las rohanami. Alani amang baru Roma hami mamalosi diak kan nauli na dinggan na pinatu pamuna. Dalam nami Roma dapat tok kamuna. Di soal patu pahami do. Itahala sida si pailohot. Dalam nami mamatang yang ketok tutuhat tadi bata. Asa lohot maakalas ni roha. Paso-paso di pardaging o pinang paso-paso di partordion. Lehonon ni tuhat ta namar dua di bata do amo. Namar dong amay di son. Dek kesi mururudur, dek kesi tio-tio. Asa udur hamu tu dolo. Udur manang rap tutoruan. Jalan di doa mu sedek yon. Dek kesahat. Uhut dek kesaur. Tang yang nami makan tutuhat ka. Asa saha makan pinarsitan ni rohamuna. Sahat tamu tuna saur matua. Matutu. Nop yang baru na boleh patu pahamin. Atong arohonon nami mapadohan ni nama dua. Asa si titi masih gopa golang-golang mapangarahuna. Tungsong nopin na buhay na tupa. Amat tari batama na mangguhi ragam ni pasu-pasu. Matutu. Jadi Jalang, kaya nakit pangguhi na. Jalang be. Buat kamu jatuh soni, buat jatuh soni. Ati buharong din nahurang sikap pa kamu na marunong at tuba mang baru. Nama pasatami. Gabe tulang. Jadi adorang Lasuruhan nami. Perhubasi kamu sayur itu so. Pasu parwas saribia kamu. Kamu sayur. Perhubasi sayur. Nami so kami dan nalas. Asa las maroamu, las nam partodiamu. Do dekel tiu asa tiu matutu parnida muna tujuluan nairon. Asa don nai maso nanta nama tua. Ang pangaraho na. Otik susah nang nagugasa tulang di so. Oi, buat sayur tu so. Sayur. Matutu. masih kok besiak kami amang baru. Ngabe. Jadilah songon ima tulang nami si majutak. Roro hami di so tulangmu. Bomba. Pikir si mudur-mudur si numai netioi. Las rohan nami di bawah satkion di parso hotom. Jujur jam 10 David. Matong di jadi rumah tanggamu.
Hujau kami sahalinay. Jalan Nakalay di pas-pas namin. Tuhan. Minta Lihat tolong, na rojo kanya mo na to so tungkol. nakalay. Di hamuna na dua. Ngarispe. Nagabi si Behuti ito muna. Namang Nagabi alang si poruhite. Sulano. Mula Boru sa si mga Raja pe. Uluan. Dikki Ba't ubasatan kamu ito cuci hamuna tangan di tuan basa. Bolo Sultan? sorong siya Cuci sinisalang. tangan tuan Sultan. Naison. Tama. Ini ya boru sila meron. Utima, horas marit sa luna. Ba't kamu cuci tangan tuan niya Sultan? Jadi bolo soadong be. Hita na mahurasa ba? Hita kahorong na marpariban na marsiurupan. Iya, akan sumargota. Nasa markota di jolo jam niya Sultan. Jadi di baru nami, moloboy buat tamujo sakalan. Doa duri asaro pakyan ni hula-hulata. Bang ana po nape ikan isi. Ana No, po no, nape. nyo perbasuan. Nyo nang keperbasuan. Ana po nagjagal isi. Perdalam ma. Nga. Tubar hubas nami. Tolong coba buat kamu sakalan ni doh piso itu son. Asaro pakyan ni raja ni hula-hulata. Nasa markota. Nasa markota bak kamu cuci son. Dua laman niya Sultan. Kalau akan nga tubuku nasa siorbo unang termulan norda. Adong do benong dia ka perjabar nate. Nya bolo perjabaran ni guarnio putih itu tabain. Alai. Adong nak kimaneroy dia kadongan las marwarisi. Jadi soni ma permusin nami. Ala neng Roma dongan nami dia makolong yami be kamu ana opertusi. Jadi Kamu jo baskomi baskom. Baskomi.
tubuh nami silaban nara sa Yorbo. Yung maulu ni Leke turang tubuh nami sa Jaji. Nasa Jaji. Turang tubuh nami nasa Jaji. Turang tubuh nami nasa Sinapa. Turang tubuh nami nasa Jumasurut. Turang tubuh nami nasa Kalanya. Sok kami ro leku pinoparni na burum. Permidan patarutong do anasil kalangon. Imalalas ni rohanami di naong marhasotan lain bajalo. Pasu-pasu pardongan sari peon siapa gas dori tuarte. Jadi masalah rohanami leku do ditulang na tulang. Jadi tuk peter lebet kami ro tulang. Dangalan di dia. Betul hodak kapau pom suri. Akakigitan na mertida dua na daw na jonoki. Yituk pesonon haroro nami tulang. Kung nasal roh kami. Otik susadia pendong ebek kami. Lau mangurupi songot diulog ta sadarion. Makorona katunading gamay. Sayang ma tujulan naron. Lam sadahi tadi akaulot ta. Song-song inang dilek kudu inang bao. Memahami layak kapiro pa rin na burung. Jadi keluarga nabi bahagia malay. Ingot kami tong. Jada boy si buang guardi keluarga Tasilaban. Terlima di julin tuatay. Jadi itu pesoni hatan nautik buroko kami tabay tuan. Ngiku, koko, bro. Bicara. Jadi soni ma. Jadi diamu amang pati nami. Yung pasaton akaslas nuruan kami tutulang nami. Baik kamu jauh naho partus yamang. Melate. Turungan tubuh namin na ibaho. O mapartipar, turungan tubuh namin na ibaho. Na ibaho, boru bere gabere. Sihola, Uya Gebi, Kapanyolot so. Langsung dito, Gebi. Sihotang boru bere gabere. Sihotang. Tua mata pardingkan basai siala di leo dope di hita hipason ima nama gokum mai naung majalo pasu-pasu perbagason sian huria sian tuhani ima galeng nami maruli tua silaban nakani ngadi jalo hamube pasu-pasu sian tuhani firman Tuhan di dokodo disi ima di Filipi sada ayat sia ucapan syukur dan doa dan inilah doaku semoga kasihmu makin melimpah dalam pengetahuan yang benar dan dalam segala macam pengertian. Biarlah demikian firman Tuhan itu menjadi pedoman di dalam keluarga kalian yang membentuk rumah tangga baru. Jala di BGH minakaning hula-hula 5 juta madokon ngalan siya. Ini adalah ucapan syukur yang besar eda amang bao. Ngamarumur 70 tahun. Ngamuna do edaku. Ima narindu naroneng parumain.
Sinakin. Bolo adong ra, Olo. nama rumah tangga, di keluarga ta, manang na di hutaon. Amang adiga dopet nangawate. Baru saya tertepasa turun tubutan na ison. Ini Dulu adalah nga sa ulaw na waktu manaki. yang terindah Dua, diberikan dua. Tuhan. Maruli, Nga, amoy. anak hasian, ito, May di pere, nakit. Doon nga sa ulaw Buru. ni. Nasuhutan doon nga sa ulaw ni. si Batuamon, si Batua Si Dudi, Des, si na, Batua pasa, Buru, mana? ngalan siya. Turun nga sa ulaw mi. Jadilah kalian menjadi keluarga Mama. yang Do, sakinah tumar dan kantor camat. Ano mukinah kamar kantor camat? di hadapan Tuhan, terutama di hadapan aka anggimuna doho si Batua Munon na marhamarang giate. Tang pula gajang bedo honokku Tuhamuna. Maruli nga marumurho ito. Haruslah dengan firman Tuhan itu yang menyatakan mengucap syukur dan berdoalah. Inilah tulang rusukmu yang sudah lama kau nanti-nantikan. Kasihi dia, sayangi dia, jaga dia. Jadi songoni mah hata siak kami PWMI Lain Nomor 2. Mo pamorsi nami asa marsijalang kay bekam majo musik no bartusi. Dukay bisa kuliah dong bersiap sa julo-julo hebeng 300. Bisa kuliah bersiap julo-julo hebeng 300. Parola polo podiki, hanang dito busti sisi. Bahu sude begi mai, selas roha kumandoki. Sonang di biki, yuk bang Yesus Tuhanki. Kopi nama ngajari ya. Kita sampai julo-julo. Kita. Sonang di biki, yuk bang Yesus Tuhanki. Di halolong rohaki, kita soboy benakoy. Manado, manatapa, horas. Di julo-julo ta di dos rohatan na tapatu pa di tonga-tonga di ton. Ima julo-julo hebeng si 300 sita. Malate ma di Tuhan di siala ding kadibasana na totong madongani taluboy ma di hamus salu na keluarga. Suang songoni ma di popu nami si Maruli nang popu bor-bor di son. Ima marhiti akat pangidua ta Tuhan. Naong di patudu Tuhan ta sirokan ito dina ima nang tahalason di bagas sadaron. Di salani dohonon nami ma Tuhamuna bonasu nami taluboy ma di anak niba dohon di parumait di son. Asa dohonon mason di dok nama tua. Asa adur haduk kami na tanggoh hiu di horpo. Tali pasa tanggoh hiu di lobu. Nang sahur batua mahamu di anak nami dok parumait pato butuh popo. Sahur hamu sahatu namar nini satu namar dono. Nang soni ma di pohopu nami. Tong dohonon nami berhiti katang yang nami di hamu pohopu. Tuban lama itu besikoro solo tambe aku bunga-bunga. Tuban anak mamu tuha boru dong amu nama tong satu nasa rumah tua. Jasongoni makenang bolo julu-julu ton godang na 5.400.000 lebih hurang nandong ditiki madok molate disipe pasat tabi akenang da. Toy amang permusik nana pasahat to julu-julu nami hami. Anu baik kamu jauh musik no bartusi. Dengarkan cerita dulu. Bolo huta pasti macam huta berbudi. Orang yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Oh ya. Saja badai berhadap, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Bolo pasar ibu. Cinta di dalam hatiku hanya milikku seorang. Bahkan dalam hatiku
Tapi di pasingkong. Asa aku. Warna bumi tak pernah ku akan tetap setia. Bahkan dia jantungku yang ada hanya cintamu. Tapi di dalam. Dengarkan ceritamu, jangan puisi Tapi di dalam jarum. Tapi. orang. Itu. Yang penting antara aku dan kau Ayo. sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku Aduh kita si Batu Pancasila. sama-sama saling percaya. Sorleto, wah, Budak tayo. Yang penting kita sama-sama percaya ya. Oi, kita pasingkong. Oke. rindunya hatiku pada dirimu yang kini jauh dari dirimu. Pada diriku tingkat selalu Horas. Lanjut. Ya, upasan kami nama saudara di Mahal Kudani. Di kesempatan ini kami dari rekan kerja adik kami Desi hadir bersama dalam rangka turut bahagia atas pesta pernikahan adik kami Desi dengan Ito Maruli. Harapan kami kiranya di kesempatan ini doa-doa yang disampaikan oleh para keluarga kiranya diperkenankan Tuhan. Hari ini adalah hari bahagiamu Dek, Desi dan Maruli. Jadikanlah hari bahagia ini hari bahagia seumur hidup. Hari bahagia seumur hidup, hindari hal-hal yang tidak baik dalam berumah tangga. Selalu berpikir positif dan hormati orang tua. Mungkin banyak lagi poda yang akan disampaikan. Khusus hari ini kami hadir dengan Pak Camat serta semua rombongan. Saya mungkin hanya membuka, nanti bisa ditambahi oleh Pak Camat. Balik, saya selaku atasan langsung Desi mengucapkan selamat berbahagia ya Des, yaitu semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang mulia di hadapan Tuhan, dapat menjadi contoh di tengah-tengah keluarga dan di masyarakat. Jadi demikian mungkin pembuka dari saya, selanjutnya saya serahkan kepada Pak Camat. Tu keluarga besar Silaban Dohot Sihite Hamiro Sian Kecamatan Sidikalang dongan Sakarejo ni angginami si Desi di Guare Hami Majo angginami Ibu Desi. Di sini kita hadir seluruh tim dari Kecamatan Sidikalang dan sudah tahulah yang hadir di sini adalah hampir seluruh 99% dari kantor camat. Namun dari kelurahan ada yang nitip, ada yang nanti mungkin sebagian masih ada kesibukan sehingga nanti katanya akan di kantor nanti akan berjumpa. Jadi kami di sini hadir mengucapkan sukacita yang mendalam dari kami seluruh rekan-rekan kantor camat Sidikalang. Hanya sedikit yang perlu kami sampaikan, apa yang sudah disampaikan Amang Pendeta mungkin tadi pada saat pemberkatan pernikahan itu adalah pedoman dalam sebuah keluarga. Tidak asal-asalan diambil nats, yang diambil itu disampaikan kepada kedua mempelai. Tapi ingatlah bahwa yang disampaikan itu akan Bapak Ibu ingat dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Kami yakin bahwa Desi adalah pekerja keras. Karena di kantor juga menjadi salah satu andalan kami di kantor. Jadi begitu juga lah di rumah tangga nantinya. Harus pekerja keras. Jangan keras hatinya tapi
bekerjalah dengan keras. Begitu juga dengan Lek Anggi Namion, alana molodikator siap kuda don dihami. Jadi Ajuma Boha pada saat mulai berkenalan sampai nanti berumah tangga tetaplah seperti sebelumnya. Yang pasti ingat berkeluarga itu jangan langsung mengingat enaknya saja. Tapi ingatlah kalau istilahnya rukun ribut ya, rukun ribut seperti itu. Jadi kami berharap apa yang kami lihat dari jati diri Desi itulah nantinya sampai selama-lamanya bahwa yang berdua menjadi pasangan yang kekal yang diinginkan Tuhan. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Kami dari rekan-rekan kantor camat Sidikalang mengumpulkan bahwa tanda kasih kami kepada Desi, tanda sukacita kami kepada keluarga yang baru menerima pemberkatan. Jangan lihat besar kecilnya, tapi keikhlasan kami, ketulusan kami, dan kiranya nantinya bisa berguna untuk rumah tangga Desi. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Masih ada beberapa bagian grup yang akan dari Dharma Wanita juga akan menyampaikan sosial ataupun dua patah kata. Kami persilakan. Ini kami datang Dek mengucapkan selamat berbahagia, selamat ribut rukun. Artinya ribut dulu baru ada rukunnya. Jadi intinya banyak nanti nasihat yang telah disampaikan. Hanya satu pesan dari kakak, berumah tangga itu akan selalu tetap belajar dan gak pernah tamat. Jadi selaku Desi ini anak pertama di keluarga ini harus bisa menjadi ibu buat adik-adikmu nanti walaupun masih punya mertua, dan harus bisa menjadi teman mertuamu. Itu yang paling utama. Karena anggaplah adik-adik edakmu ini adalah keluargamu sendiri. Jangan ada kata ini keluargaku, ini apaku, enggak. Karena berumah tangga ini menyatukan dua hati. Enggak satu-satu lagi, enggak ada silaban ya. Silaban enggak ada sihite. Jadi itu hakalan satu. Jadi kalian balance lah dalam berumah tangga. Tahu Desi ini punya kepribadian yang baik di dalam pekerjaan, dan kami yakin percaya di dalam rumah tangga juga akan kau laksanakan juga. Kebaikan itu inner beauty, itu berarti dari dalam hati. Berarti kalau Desi sudah punya kebaikan, di dalam rumah tangga pun itu akan terpancar, akan keluar sendiri gitu. Jadi nasihat kami, hanya kata yang kami sampaikan, selamat berbahagia, semoga cepat dapat momongan. Terima kasih. MBG Opatonom Batang Beru, Dison Hamika Rodos sian dongan kadejom ka sian yayasan dongan naikat nai dapur kae turut berduka cita tu kakak turut bersuka cita kae alah turut bersuka cita alana semoga kedua belah pihak, keluarga diberkati Tuhan Yesus, dan kakak kami Kak Abdi semangat tetap mengelopai dapur Kak, semangat lembur Kak, dan juga semakin enak juga masa-masaan kita ya Kak, oke, dan juga keluarga semakin untuk kedua belah pihak. Atau mahamu dililiti ador ito maruli dohot adekku Desi alana borsi itu orang dadanggi anggi kumahwate. Jadi las dorohana mianggi sian yaya sape adong domang alean pengganti papan bunga dohot sian kadongan sian dapur nama las niroha alana na marhamulian boruni kakak namion. Songani majo hatasian hami dapur MBG Opatonom. Pacalo pamas-masua pardonga saripion nakin anggi namion
siap bagas jor ni Tuhan ni. Jadi pinasaran ni Tuhan sojari siarangon ni Jolma. Yang itu Nartina na dua gaya besada. Sekarang dek status udah berubah kalian dua. Gak lagi lajang, udah suami istri. Berarti tanggung jawab bertambah. Cara berpikirnya pun harus bertambah lah. Di sini pun datangnya satu angkatan ikut berbahagia di acara pernikahanmu ini. Dan kau lihat besar kecilnya. Jodoh gila igari somsen dong roda. Cek. Dah? Pakuat jomi munau. Sona tanama tua mara dohonon nami. Palitang mapagabe ngadi tawo-tabuan. Hari mula magabe molo mar persiololoan. Tuba lak ma tuba sikoru nadi lolo di purba tua. Tuba anak tuba boru mahanguna dua. Doang muma tongi saur ma. Batutu. Dari par musik nami. Gagapung. Son rohami sedot par karejuan ni kedua pengantinot lau pasar. Akakado. Apa lagunya? Apa lagunya? Bamal lagu Diana. Epeng na. Jalo. Ya. Oke. Hijo. Jalo Massimo. Atau balik. Ya. Kaisa. Di gunung tinggi ku temui gadis manis putri paman patari, cantik menarik menawan hati, dia namanya Manja
Unang mabiar-biar kamu, tor gulang-gulang nih butong. Nah, unang mabiar-biar. Di bona suhut ima di keluarga ni amani maruli do inang dison inang sa sarikat ta parjulu ima sarikat dus rohan ata patupa ima diang gara dasarta bolo adong songono dia kepengulianak dos dorohat tata baik dos songon dalat tamang urubi ima songos sali terboras siap ganu rumah tangga. Sialani di las nirohata taluboy ma siya sarikat ta ima din ang mangalap boru poho punami diso ang giya matutus sida tangyak kita marhite sarikat ta asa tumibi na sida dililitat doon na to kaari-ari na mga ito oras man no ka mo na madyalo oras man sarikat ta napasahaton sinuboti amin gurang na sa dia gurang na 700,000 masa sarikat ta suang-suang ni muse do siya kutat ta ima meja nang tautus na tua-tua ni hutata asa apa mo masa dia sudah terbuka di oh itu ala nahmu majalo na bayaw lang makataon daw jadi songonima dalam ni hutata sada nasisada lasnirwa hita sisada luna arok kita di tonga-tonga di hutaton adong do ro ima mangurupi hita manang diulat di bangsa dalon ima sa tonga-tonga hutata oti sosadia pun las marohan ibadah pun las rohan itu bunuma suang dalam pangurupi narong sa tonga-tonga di hutata akinang do dia mu anak nami salani las marohan mu nama jalon itu pasama oh itu par musik lapas satu silwa nami hami tu bona su nami bek kamu jo musik na bartu si dia musiki jungan silaba borubere narota patu padison adorang soh pasatami si pasaton nami satonga-tonga ni pulian ini alarong doro udang amon naikon di honota nami do ima songo mars ni hita silaban do roha parjolo majoy di diok kami asaw pasat di hamuna suhut nami ni nalas ni rohata di bastikyon ima dinaong macalo pasara pasu sirapiyama anak do boro ni huriat manang sa tonga-tonga di pungwata borsa junjungan sila berber. Selani si ronon nami do dihamu anak kon nami nang songni di nang parumay di son. Dilas niruhato tutu dari dadwe marhit yak katangyang ta taparsita dia ka ari-ari na salainon. Dio pastikyon taba matutu dihamu pangkat dang maramani biham alay marupuni ma opun di sipama. Siang dia mamarhit yak katangyang ta do opan Tuhan ta. Nang songoni pangidot ta marhiti pungwani asi marwani tu hata di sahapo matutu pasu-pasuna ima di pahopunami situ bananak na sida situ boboru asa martabak kalas hata talubo minang hamu bonda sutu ka ari namang utut songoni matutunang di hamuna yakat wa katikiti kinaron lam dita baitu hatta matutu di amu inang hay pasot dilihat di amu kagajang numero di pada wakas nasa arabat abak kaparsaitos ya tunga-tunga muna tunga habit itu nakapin setan di rohamuna siang dia metoton di patulus tuhat tai marhit ya kabangirot tatu ada upan di tuhat nang songoni tutu dia kaubar dia kangkara dasar ta sia tonga-tonga di pungan napa puas sisa dalas niro ado hita manang sisa dak kalu kita de bolorong dia kaulaun arong dota patupa di angkara dasar ta songon gatin ya kado sia tonga-tonga di pungat bolo petungoti susadian dong da boy terpasangat di pungat tai otik dang napola si saritaon godang nang napola si halas sonan
Alai matami yang mahamu. Ditongan di bagas muna asangki ditongan di punguat tanarong ditongan di luar tahun. Asangki lah tu baju dalam tu renggan naun. Bagi si sada situruak kita sada pasu-pasu situruak kita di tonga-tonga di luar tatuak ke ari nama itu. Bolo petungot isu sadia nang sonor ko nakaningan ni. Bolo tung tusira pakyo muna. Tuasin na tira panganom muna. Bolo petung tugulat tong pakyo muna. Tutong kina magula inumumutak ka ari nama itu. Salian ni matong dohonon nami song didok ni nama tua. Asa pakak mahotang. Tu dia pe pahop punami da dua mangalaka. Tu si matong dapota persaulian. Nang song ni madi anak nami nang parumadis yo. Nang di bagasan hatu akamu tutu. Dilas niru hatta sangkiat tutu. Go paso-paso ni tu hatta. Marihit yak kapang idut tatu ada upuan di tu hatta. Asa dohonon nami tong sika ditangiat sa tonga-tonga di punguani. Asa durhaduk ka matong tali pasa. Durhaduk ka tanggo di lobu. Tali pasa tanggo hirorpo. Nang nagsorong tua madiamu anak namin ng parumain. Bayut hupu pahupu sa tamutong sahur satu naman nini satu naman nono. Diamu parmusin nami. Alamar si jalangan manahami. Baik kamu majo amang musik na ubartusi. Jiwaku ingin bernyanyi serta tubuhku menari-nari. Oh, menunjukkan kesesakan kasih Tuhan kepadaku. Haleluya, ku kan memuji Tuhanku, menunaikan selamanya. Dengan cara cek atau gong seperebab, akan ku tabur membesarkan namanya. Oh, patut syairkan selokan, akan ku cipta. Jadi songonima. Tapi majalah Horas adong pedohan ni nama tua asa tinip tip sanggarin na lau mabek kuruhuruan takas do jolo sukunom marga asa denggan mangarahu pertuturan dison hamiro keluarga si hite dot keluarga si laban matdapot to tulang nehela nami marga hamahamu tahiyak keraja nami Mauliate maraja bulon, ya hami marga si majuta ma ima tulangi marga silaban. Mauliate ma gabi majalah Horas las roha marhite pasu-pasu ni tuhatta. Akkaraja bulon, akkaraja si majutak. Disok kami ro legat tutur muna ima marga si hite si matua ni beremuna. Takas dinang suhut dinang macalo pasu-pasu perbogason. Beremi, beretai, dohok boru nami, borutai. Marhiti dina sedarion, ia beremi, nunga be gabe hela nami, boru nami i, nunga be gabe borum. Bolo dia kepada daton naho partua batahoni, hamuma, haha, dipertutur di hami. Ala sisa ada pangalian boru hita. Ala niak karaja bulon, nunga hujalo hami be, sinamok ni utai. Nunga maha behami akkaraja bulun nunga tungbal ga hujalo hami alani akkaraja bulun dang pir tot dinami dang barani pulut tami iya gosowor supajagar hami tuhamuna alani akkaraja nami raja bulun di pasahat tami not seperti tim marak kupon dapat ada homme nasi sada buru mahita sisada bere tujuluan yaron iya bolo masan nunulaon di pergeleng oton bolo sipata hope raja jolo hami ma rajai pudi. Bolo sipata hami rajai jolo, ihu maho rajai pudi. Di sialani tung songot dia pion, sinamok ni boru. Naung hujalo hamion, upasahat tami di betu hamuna. Asalas maroha makka raja bolon, asa dohonon nami mapadohan ni nama tua. Asa si titi masih gopa golang-golang mapangarahu na. Tungotik sosadia, na terbagi hami sinamok ni boru taon. Las maroham say godang ma napinasuna. Matutu. Pasak majok adorak soha. Pasak mo. Perjulu sahali mulai hati madi Tuhan, mulai hati madi hita saluna. Takas dunaking ni pahihut-ihut di ulauta di bagas sadarion.
ima dibagas ni pamurota marga silaban. Jalatakas ditagi pinggol di biang roha. Di buah-buah muna dibagas sesadarion tarsingok di sinamot nang pinasahan ni pamurota marga silaban dohot juhud natabu nang pinasahan na tuhamuna. Jalatakas ditutu nung ngadigasa ihasagato kamu dibagas satikyon. Mulai hati mata ruk tua mata nomor 2 dewata. Doh hami tutu maulai di baik kamuna apara si duli nami marga si hide. Jadi nuaik pe sinamon na pinasa muna tu hami sampai tu toras mon atok sampai tu galu di hami marga si majutak. Molo sone dok muna nakingani. Molo tutu hami di budi hamu ma di jolo. Molo hamu di jolo hami ma di budi. Jadi songoni ma di bagas atikyon. Suak songoni diho boruku. Boru majuta doho di jabu nami dah. Boru majuta doho di jabu nami. Dokon. Oma dokon. Ido tujulanon, ido ada batak ate. Unang holan halak ajawa mado oma tu simetuana. Mulu hita halak batak ke persiajari. Jadi mulia ate mari Tuhan. Asa sahat sudia kanauli sahat nadingan. Sahat ma solu sahat tu panahatan. Nunga sahat tu jalo hamdison. Sinamon na pinasa muna tu hami marga si majutak. Takas mahitaw tu panggabian jala tu parwas hap. Mbak Tutu. Horas mari tu saluna. Horas, ngape? Aboy be. Jadi songoni ma dia memang pade nami. Asa marsi jalanga kami do lega-lega tutur nami. Ima diha di perhudul nami si majutak. Asa bae memang musit nau partusi. Gabi emang gabi. Dia kepertikan nauli arina dengkan. Las rohata dina sugut dina mamuhay di ulauta. Lasong ni manakit di persitongan ni ulaon. Doh dina lawak ka panipuli. Songoni ma diho ito. Doh to lai. Isok kami ngarobe hula-hulam. Dison huber kami don yanate. Ada orang di nomor pudus saut tita. Saya songon na tabagali-gali do lai. Pajupa pa 2 halion. Tabba semangat. Pajupa di pa 3 halion. Tabba merah buhi. Artina. Ngalam tabba sehat tolas roham. Anak buah bajumi. Nung ngarabok be akan apa narsitan ni rohana. Jadi lam tu sehat nama holai. Terlumupi ma itu ate. Dipersahito do oma. Inna helairo na sarilingon. Ang giya ma. Dung marahasoho tab buah bajumi. Ate. Lam tabba sehat mau. Tanggal masahi siapa matang mo naso pamotoamu mapiu ma naso panagamamu. Dison hupasahat tami at dorang sa hupasahat tami uloson. Dohonon nami do. Iya parumaimi tibudoy dang dibotoy kasih sayang ni bapak. Artina
parumay mi hupasaha matuhoy lay haholongi ma songon na makkaholongi borum. Dakya dia kasih sayang ni bapak ate. Jadi maksud tu si angga pasongo borum unang dia kapak katayom ma nahurang ate. Ima na parjulo dohonon nami jala losong nima dihoy to pasat tami ma nyon songon ulos pasamo manang ulos panggong. Asa gonggom ma paromay mi. Paromay sibuat sanga mediho paromay sibuat tua. Dosroham do paromay mi unang marnalo jaho mga jara-jari ate. Tabaseha mau tur-tur mapasaryamu asa tujulun niya riyon. Boyan noni jupan manirok ni nama dua te horboin na jolo pada ti di magipudi. Nga mangihutot siya kanganon. Mangihuk manon tinuduhon na akka suduk na pudi. Matutu. Jadi ada orang so upasahat kami, amang permusik nami. Asa upasahat kami ulos pasamot asa bay mamang musik na upartusi. Bama tuh. Ih, dong, lihat ko naman, lihat ko. Ulos pasamo ko, ulos mauli si kacang rabulo. Pasahatok kumatuhoy si rasapon, pasahatok kumatuhoy ito pinarino. Pagino tutuhan, marhite-hite, ulos pasamo ko. Ang iyong naipasipas jala horas-horas, jala pekeng sorma tua hitade. Anak pinong agabehelanku, buruk kinong agabe parumaiku. Masih acuan kita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang denggang. Kasih dengan persalisian, tahulah holong nasihat Tuhan. Tahulah na masih holongan, retak budur hita tudolok tuteruan. Iya, udah bisa. Horas. Atong songo panik kopi. Asa honon nami masongon hatani pasu-pasuan. Asa ador hadupang man natang goyo ni lopu. Talipasa tugu yo ni horbo. Sarur malay kudo itokku leleng mangulu. Saha mamo tuna patugu-tugu pahopo. Matutu. Asa pinati hujur main na tujulu ni tapian. Tu dia pehomijur di sima dapo persaulian. Matutu. Asa saha may solu tu botian ni tiga rasaha madilabuan. Nunga di jaloho ulas pasamoton lay ito. Saha mahuliling mangulu jala sa totong maho di paso-paso tu. Matutu. Ma perkodak. Okay. Berbahagia lah ya Bu. Aholong na baru ko dah mangela. Tanpa cuci semua. Kalau kamu berasa di lembut, semua dia. Kali kemunan. Ketika mama rumah tangga. Cuma labor. Oloy nang imo. Bahagia lah ya. Odiknya puruk tertulai ponnya kan. Kira punya 2020 kan digini kan bukan. Yo itu kan itu. Ya dong pilak kaya. Kan masalah dia kasuran. Ayo enggak, ibu dong. Ido segabi ma ibo tomunay lay. Ali ibu dokon. Jariamu mah itu kon lekku dari imataku. Kamu lekku. Mula tema di Tuhan, mula tenang di hita. Dison hami nungaro. Ima apala keluarga besar sehide. Terlumu bima apala semua tua muna. Orang tua muna. Las rohanami baru. Hela ditikyon diari nauli ari nadingganon. Marhot ripe mahape hamu marhite nong majalo. Pasu-pasu pardongas sarye pioni
siat Tuhan ta marhitina pusona. Song-songoni merudut lah seni roha. Dison tapatupa ipatupa hamu adat hobar tu habatakot tei daruli hami akka hula-hula song-songoni akka nasar hula nami tua sitorop do idang sori ibadah las rohanami tutu apalatikyon jala marhiteoni las di rohanami siang kia mbak dos rohamu 17 son asa tok kita marlasin roha hami petotong marlas ni roha nang pe di luar nadao babege berita muna berita nauli berita nadinggan jala sonon adong sidohonok hela nunga hot ripe ho tubur nami nunga tabbabe bilang-bilangan di keluarganya bang buru nami tabba masada parumain song-song nang dihami sebatuam keluarga besar si hite nunga muli buru nami tabba mabilang-bilangan nabi marhiteo tabba hela nabi nongpe nunga hujalo hami tu horsyak kamu alai dang namang gadis jol mahami teh idola batan di hita batak ido tulah alai tabba bilang-bilangan nami marhitehon di keluarganya kang nami sada anak tolu boru sada hela song-song nindang di keluarga besar amang boru lain nami silaban tabba ma bilang-bilangan marhitehon tabba perbenna ima apal burhite barhitihoni maknana asa tong-tong ma sadaro hamuro peranmu di keluarga besar silaban cukup besar peran dan tanggung jawab cukup besar begitu juga di keluarga besar si hite peran dan tanggung jawab juga ada tidak lepas ya jadi ima pagidan nami asa tong-tong hita namar hula-hula baru dengan uli mars puneonean sahat 17 son asa dihamuna dua asa sada merohamuna marsiam naminan songon lapat negaul mars tutuk kolan songon suat di robeyan asa tu dia bihau malakka itu baru hela asa disima dapat kamu akapar saulian teh jadi matsay godang do nang sidohon nami alai ala tikki terlumo bima hita salilengon baru jonok do nyan kuta cane lo balang alai do marhiteo na hami marhiteo komunikasi hurang song nang dia kan tutuat tabe hurang rekok muse nalau pasal sedahok kita nang dari merhiteo ni tujulan nyon asa marsito na to na mahita te asa tabalas ni rohatta ala torompita marsito mutemuan saling beri masukan saling marsiajar-ajaran hulani majo pangidon nami hata si pasingo siak kami hata poda aw pedang genjang medok hata pasipuli bauda abang Ison neng pasahaton nami ma ulos hela ate lapatan ni ulos helaon ngasah beho hela nami ate nasa ilaon memang dekat doh tu hubungan keluarga besar sitohang umumna jadi maju si matuamon nang lebak konom mo besongon na masahi juppa hita na tulang nim mudo juppa tuaw tulang hopi si pata maruli ni ngoddo jadi nuang ngapat tang binang si guara bete ala hita tuba hela nama ngata bebe pangka mo dang guar mo be jadi lapatan na si asa pajono ngajonok dewekko dirim na salilengon tu keluarga besar ni si matuamon terlumubi ma yak kana marpari bedok na martulang unang bay si palesya mila ilo dohonon nami mungkin ra mula dohot sirik kalang jonok dohot tujulo nami uhir tak kami doho bolo macam-macam po artina isi bolo macam-macam po di hasalan nyon huduku kami o ali bolo lelu tangan dohot son semborono bebiga mahami hola periban nami ita dahodok ma potang-potang alom mau ino maksud tu ate jadi pajonok madirim nadenggan nauli nabi nemu na piga-piga tahunon tetap pugabung unang mahola si palesami alai pupuk medo denggan ate pasti nek ko jonok do ko si jolo nami do tinggal ho walau bereng ate ima dohonon nam dang pola gajang besi dohonon terlumo bitu ho ang gia matu keluarga besar si hite ulau munaon cukup luar biasa nasohya di terdahamu udam takya di terdaho kopungmu rosya kota tane rosya lau balang rosya medan gabiom ma momentum terbaik dia muate ima hatana cepek siak kami jadi uloson
asa ulos na gajang maon, Panginoon namin tutuhat ta asa gajang madihamong barita gabi, gajang barita horas, jala ulos itoro Prabu, itoro pinoprahamut juluan nyarion, jala ulos na hapalon, asa sibain nalas madihamu dingalin nyari, sibain naborgo bihos nyari. Atau ngamang pada nami, asa upasahat kami, ulos ni hela nami, asa bain mamang musik na upartusi. Di jalan dan di jalan Tuhan, gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapon lagi, gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapon lagi. Dina dua gabe sadar habu boru tuhe laki horas. Jadi atong ada orang sopa sata nulos hela asa dohonon nami ma songon hatani pasu-pasuan asa digijang main naya rirang di toruna panggonggonan rumah tangga muna mana sora sirang tot di muna ma nasai totong marsigonggo Mbak Tutu. asa jongjong ma diuluan manatak-natak ma dopak tapahan jupang matong dihamunan luluan dapok ma nangakkan ajinalahan Mbak Tutu. asa madurung main na na tolu matjala ma disigura-gura rap leleng mahamu mangolu gabe sahak mahamu tuna sahur matua Mbak Tutu. jadi anggon ba majo pedok ko maahado pasa majo madrahelay Ido terpasat tamu main oma madrahelam nimmo ma jadi Oh, madrahelaon godang do na matua sakto na matua takya majalo madrahela ho nga pasoho pasoho pe ho nga jalo madrahela lapatan ni madrahelaon nung asah di kararhua da mutuhula-hulam pakke mo tu paradatan bolo ulaon ni dongat tubum songonom mabain danging bolo ulaon ni ula-hulam parlopes ma ido artiniat Oh, lo tulang ibu. jadi arong do pesi pasaton na oh si yahai do aja di songnon ulak konok kudo songon madok tuho sinakin boloho pastina mula dohamu ngay do ko suku kamu naritu dia dohamu sod dohami tulang ala memang isat dohamu karezo ate jadi ala isat dohamu karezo ba buka do rohani simatuam dang pala unang pala tabuan ni inna paling ka efek kahisan lamari akasi pringbet dia kajabu Gabi jala oras mau lihat non tu partoko taruhom ma tu partoko taruhot tu jabu nimmu ate jadi lau si pangiruan nami ala sa torhato nito busin naroham unang itor mula kau marsogot panomak sa minggu mo ison da ay do pangiruan na Olo. acuti do pehamura pasa matu laimina Tabone nomor simatue ete. olo jadi arong do pe pasaton aka surak-surak nasing Olo, arong dope. tuise do dok kemahata keras kita beri tapi mungkin ya Tuhan benarnya Kak yang biasanya kita tidur bareng yang biasanya kita sering berantem sekarang udah enggak gitu lagi Kak. Selamat hidup baru lagi kalian berdua ya, semoga kalian terus akur,
sedikit pemberian kami dari ada di muka. Jangan lihat besar atau kecilnya, tapi lihatlah dari hati kami. Selamatlah atas pernikahan kalian ya kakakku. Dan juga buat abangku. Sekarang makin tambah abangku, nggak hanya satu, abangku sekarang udah dua. Semoga kalian jadi keluarga yang lebih berkat ke depannya. Semoga lebih baik, semoga lebih akur. Jadilah keluarga yang teladan buat ke depannya. Jadi pandangan yang baik bagi yang lain. Semoga kita semua bisa menjadi lebih dekat lagi, lebih akur. Yang penting saling mengertilah satu sama lain. Dokter pasahap mah. Itu si Dewi surat naik. Adong do bangku, bolodang adong bangku tijeng mate. Asa atop pitada. Tortijeng majo pamarai amani elida. Opung isinopena. Namanya asa gajang barita gabe, gajang barita horas, gajang akan nauli, gajang tangan ni bata, lau mama masuk-masuamu. Atong titi martigo palan golang-golang pangaraut na. Tipis piau luson, say di batama, manggoki pasu-pasu. Mbak Tutu. Uloson. Iya. Iya. Dapat ton. Iya. Oke. Gabe horas. Menima amang hela dohot dihoboru. Memahami aka keluarga besar si hite sian lobalang dohot kutacane. Sasitongna trop dohita pinoparanyopuk. Alai songonima harwatikina. Adong na di selatan, adong na di utara, adong di timur. Dang taluba, jala, adong akka nerikot muse akka halangan nauli akka keluarga tasaluhut. Tungpe sono paronami baru do hela. Udang jangan berkecil hati ya nang ya, jangan berkecil hati nang. Walaupun segini kami yang datang, tetaplah semangat. Dan keluarga kita yang tidak bisa datang, janganlah dibawa dendam atau ingatan lama di hati nang ya. Karena kita sudah Kristen. Teladan kita adalah Yesus Kristus. Tuhan Yesus sendiri mengalami penderitaan bermacam-macam, apalagi kita umatnya ya nang ya. Terlebih di tengah-tengah keluarga kita. Ati amang hela. Ala songonido si bulu satta asabui mardami hita. Belum namun unek-unek kita berbesar-besar saut mahita pujung. Saut. Di ido inang terlalu memberi keluarga besar ta nang pedi luluanon fatah songoni. Jangan berkecil hati nang ya, bukan buka kartu. Ini kita bicara apa adanya. Pinoparni opungta namar tidodohon. Asa pinasahat ma pakkatianon tu inang muda bapak udah. Mau lihat di Tuhan, mau lihat di kita. Di pestamon, bahuku, boruku, si buat damai mahoda, si buat las ni roha maho di keluarga. Ini pertama sekali kita berpesta bersama-sama. Jadilah seorang ibu di keluarga besar Silaban. Jadilah seperti Maria, ia si Maria di peop do hatai sudi di pahusor-husor di bagasarana. Jadilah seorang ibu di keluarga Silaban, jadi maho amang hela pahopu, jadi seorang hela di keluarga Sihite. Kalau berkeluarga tiada tamatnya. Duluan dikasih SK-nya tadi kan, kalau kita bersekolah kita tamat dikasih lulus. Kalau berkeluarga tidak pernah lulus karena duluan dikasih SK.
dalam keluarga kalian, buatlah pedomanmu. Yesus itu teladani di dalam keluarga. Selamat berbahagia, cepat dapat momongan. Tuhan memberkati kalian berdua ya Opung. Selamat berbahagia menempuh rumah tangga yang baru. Solong tu bau pun abion. Pek kau mana bertusi. marlas ni roha jalan sekaligus on mangkarada tu hula-hula mulai hati madi Jehovah la dengkat tu sudia ulau non ni berek kami bison kami rosia sirajauluan sekaligus mau do bunguan di sirajauluan na adong di hutagapir sekitarna tukpe kolan ulus na boy si pasaton nami tu boru do tuela nami las marohamu sayang gia ma di par rumah tangga muna songon gejang ni urusomma gejang ni umurmu jala songon torok ni rampu ni urusomma tong torok ni binoparmu anggia ma saat tu juluan nyarion boy hamu sorma dua alana di bagasan keluarga tetap doa dong parsiajaron na budak seling noko hela kolan inang dorong boto sonari adong mamusi inang bau jadi imata bana to jadi ang giyak ma di habenget tok kamu par rumah tangga ni dibanding ke kamu lambu asaboy tu juluan nyarion lamu denggan berengon niak kajolma boy sitiruan ni akan atoro ima harapan nami jala adong do sian anggaran dasar di Sirajauluan dohot ulusan non jadi siang giak ma makorolas ni rohama naboy di Patupa punguan di Sirajauluan di tonga-tonga ni keluarga muna ni punganon pedamang ma
siap, aku siap. Iya, kasih. Lingkungan huta kapir suang songoni nang perhadarul lingkungata. Na dohot dohami marlas ni roha ima digokon dohot jujumu di parabogason ni sidisi dohot silaban iso. Tangiang masian kuriata nang pertangiang ata anggiat ma nion helamuno silabanon dot borumuna sidisi gabe rumah tangga nahasea rumah tangga na denggan asang giat tu akatik kitik na yang ro lambar tabba lakni rohani inang suasongon iman ang disi dot silaban disi kalau aku rumu dulu SMA sudah tahu aku kayak mana karaktermu 3 tahun kau kudidik di SMA taunya bagaimana karaktermu dan puji Tuhan kau dengarkan semua apa yang diajari oleh gurumu dulunya. Udah bahagia lihat pernikahanmu hari ini. Mudah-mudahan ke depan jadi keluarga yang baik, keluarga firman. Jalan atar lumubi ingot tamu nakin hatani di bata nade jalohamu siat tonga-tongani huriatai ai hatani di bata do hanguluata. Atas kami pertanyaan mengunjungi hata nami donon nami ma tuinang dison dot silaban hata simonang-monang ma di patiko kujur tutopini tapian tusihamu mangalaka saya tusima dapotan persaulian hata siap pertanyaan di pesatai ma tuhamuna dongan nami Rodo hami dongamu sa stem sa lingkungan Tagapir. Ima na pataridaw silas ni Rohanami, alanong muli sa adabun, siyan hutatta, ibagas tikyon. Di siyalan ito, martangya kami tutuani, ang giyak ma, lampengeng sa hurmatua mo ito, habas sugot, sa ato na pairing-iring paupo. Tung songonope paro nami parutatta, estem, Tagapir las maruani ito kan, alarong no pe puse ulaw di utatta nakti. Di siyalan ni, songon, ulos siyan estem, arong no huwag kami zon. Nang songon yang karadasar. Nasa dia peon, hitaro na patupahon, hitaro na majalo, basyang gia mon manis tugula at cimot tusira. Unang bereng ito jumlana. Basi las ni Rohanami ma bereng ito da. Jadi songon ima. Kita pargosinami, alarong aku taro na masukon. Ang alo dyan aking nauduli, bajo na hichay-chay so. Gabi. Di por sotar dundung
di Tuhan, mulai tema dianggiku di bagasa sadarion. Anggi, soy leleng dehita, masa dia umurmu tahede? 20. Berarti 30 tahun marahi tarang Pak Jepang alana gelek iya do POD. Kita berpisah sudena. 30 tahun na udah kiabe Pak Jepang do tuang dia. Sampai Roma teleponmu, telepon kau. Bah, tengok anggi ko do HP awi naraku. Tu masalah sia do aku tu anggi. Tengok toro HP au, ditada horo HP au anggi ku sia. Urus moro itu. Bono, anggi ku manggolan di si holunyan. Ini ku go magi ho. Ini malah di si holu. Do tutu. Jadi Sony ma. Jadi mulai ate ma tutu anggi. Ola no do si do hono kutu ho anggi dah. Unang si buka taduk kita. Atu si mata kodak pola hupa gajah. Nunga. Molo tumpe arong persoalanmu di anggi ku bawoda. Sotung lao ho mangalu-alu manang tuise. Tuo ma pe unang. Tu si ma tua pe unang. Molo mangalu-alu ho tuo ma anggi botodo. Bisong ma joho marami ma joina. Itu pasti. Molo lao tu si ma tuamu. Jatabi dia akan si ma tua unang tak tersinggung. Allah. Dohonon na danong tuho anggia. Bang molo sota hako di anak kisah pulhalina baru pangolio anak ina do tuho. Itu. Jadi burju maho anggi. Molo dibentuk ko rumah tangga sonari. Habe ngeto ma rumah tangga mi. Mul berbere ho di rumah tanggamu. Homa marah pedinggaton. Torelu homa tu polisi namu. Unang pola lu manang tuise. Boy do awang gigi sebagai contoh di ho. Dah au na haji do ati kuarung do pe oma pangaluluamu. Molo au. Mangulu do pe. Au dangar pangalulu aku anggia seboto ho. Tading mete dau tinggal hono makku. Itor maroma paroroni do awas seboto muanggiku. Ya tu si oma odo manang songo dia sejarahku alani haji tu perngulu aku seboto muanggiku. Jadi unang manjan di tau kosong na hutaonon ati anggi berjuma ho marsima tua berjuma ho maroma mana ngah pendaso adong diho sipo unang pabua manang natwise oma dangar boras unang pola pabua manang natwise tio lopi tangami mertangi aku tu Tuhan pergogo ya Tuhan nimu pengalu-aluho sudah itu Tuhan idang kita olani do hata si do honokku bamuliate mak ala nomor beriban dohami baik kamu jauh dari buri-buri unang akan akan dari buri jauh baik kamu Kortagoya Sabaisa Lapor ketua siap. Iya, Allah. Lupa nama tapi masih ingat rasa yang dulu pernah ada. Iya, hidup kota Jane. Tapi masih ingat rasa dari cinta lama so anyor sama so anjor yang benar dan gacor. Yang lalu biarlah berlalu, dia cari orang baru. Aduh cinta mas soba abu. Buat apa kita pusing? Orang tetap berarti. Oh yang penting jangan sedih. Selalu panggil tak bisa
lanjut. Oke. Iya, Faisa. Oke, oke. Aduh anak ini kau juga abang yang rayu. Stay sekarang cuek baru. Aduh anak ini kau juga abang yang rayu. Aduh abang bukan maksud begitu. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Stay sekarang cuek baru. Aduh anak ini nanti abang yang rayu. Stay sekarang cuek baru. Aduh anak ini Iya, Bapak Hisa. Sian Parjolo, Sian Desa, Sian Adian Nangka, kemudian dari kecamatan, kemudian dari Pol PP, juga rombongan Ibu Bupati, kemudian ada anggota dewan dan semua yang ada di sini. Mungkin nanti punya acara masing-masing ya, menyampaikan sepatah dua patah kata. Alai mungkin pasal time Parjolo tu Kepala Desa Adian Nangka. Oke, mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang di hita. Termasuk di Bapak Uda. Ta puji matu hatta, uli dohot lehek dulot tay, dangalan digogot tay Bapak Uda. Alai ahadu mabani, bahasa-bahasa ni Tuhan ini. Atong tamahi tamadok mau lihat. Jadi songoni mak yang giku, yang di Boruma. Molo songono pehamesian pemerintah desa. Boy jong-jong kang sudihan di son kelas marohani badan kelas rohani penting. Manang songod di benon na boy terpek kami sian pemerintah desa kelas maroha manggi 7 bulan na mastang yang mahita. Atong dohonok kuma songon hata ni na batwe. Asa titid detong na tinopa hodong maigles di rumah. Horas mahabu 7 bulan na riyon di nama muka per rumah tanggaon sahat mahatong sahat may sa rumah tua. Batu. Jadi songoni masyarakat kami pemerintah desa apa saat ibu ini. Kalau saya nggak mengucapkan selamat berbahagia. Kalau dikatakan selamat berbahagia seakan-akan kehidupan berumah tangga itu penuh dengan bahagia. Seakan-akan tidak ada air mata di sana. Padahal selamat mengarungi bahtera hidup. Dalam mengarungi bahtera itu mungkin ada ombak di sana. Walaupun mungkin ada ombak kecil, ombak besar, atau mungkin badai yang ada di sana. Tetapi bagaimana kedua mempelai bersama-sama membawa bahtera itu sehingga sampai ke tujuan yang tentunya nahodanya adalah Tuhan Yesus, ya. Supaya nanti berdua bersama-sama dan bersehati membangun bahtera itu. Gimana Parjolo? Napa duahon buat Desi. Kita sudah lama berteman di kantor Camat Sidi Kalang sebelum saya disempat nempuh ini. Selamat. Molo amat dokon mertua maho Desi. Dohot amang silaban. Molo tikiau terpasu-pasu holakadus donaro. Dangadong kepala desa pela udah merdeleni ji holakadus donaro tikiau pa masu-masun. Hape isonan non adong ro kepala desa, adong kesatpol PP, adong mesena Bapak Dewan, terlumobi Ibu Bupati dan rombongan. Jadi mertua maho selamat berbahagia, bagian nami mah kabar nadinggan parumah tangkamu sedinggan mah tuculuanon totong hamu marsi iring-iringan marsi tangyangan pas ada rohamuna asa sah mana sakak rohamuna imana wi pasar tami kita bayi sian mengucapkan selamat bahagia. Tadi kami sebenarnya kami
sebagian sudah kembali duluan. Dan kami sudah janji dengan Pak Bupati, tadinya Pak Bupati mau hadir pada kami di jam 3. Tapi karena memang ada tugas-tugas yang tidak bisa diwakilkan, beliau terpaksa harus memimpin rapat hari ini sehingga mungkin dihadiri oleh Ibu. Nah untuk itu kami yang ada di sini sudah mewakili seluruh hadiran anggota KPD Kabupaten Peri. Kemudian Pak Iwan juga yang lalu menemani kami dari tadi. Kita tunggu Pak Bupati datang. Terima kasih sama Pak Iwan berikan apresiasi khusus kepada polisi. Pada kesempatan ini adik saya Maruli sama Boru ini dalam berkeluarga itu banyak berpikir kalau sudah berkeluarga sudah selesai. Itu adalah tujuan hidup. Sebenarnya belum. Justru ketika kita sudah berkeluarga sudah dimulailah bahtera rumah tangga kita itu sudah mulailah mengarungi lautan. Justru disinilah nanti akan banyak cobaan, banyak gelombang yang akan terjadi. Oleh karena itu saran saya turunkan ego yang tadinya egonya Maruli, egonya Bonite, sekarang menjadi ego rumah tangga. Harus berdua, harus saling mengalah, harus saling mempelajari. Jangan lagi dibawa-bawa yang selama ini, saya selama ini begini kok. Nggak bisa seperti itu. Karena saya sudah 24 tahun berkeluarga, jadi ya, justru ini baru dimulai rumah tanggamu, justru inilah baru dimulai pertarungan hidup. Harapan saya, apa yang sudah dilakukan Tuhan selaku kita Kristen, Tuhan yang Maha Esa, hanya bisa dipisahkan oleh maut. Jangan berpisah. Apapun, tidak ada yang sempurna di dunia ini, harus saling menerima. Itu mungkin sedikit dari saya, mungkin untuk penutupan, langsung saya sampaikan kepada Bupati Kabupaten. Salam sejahtera buat kita semua. Mula hati mari Tuhan, mula hati menang dihita salukna, ulah-ulah miroha. Ison, keluarga silaban do ini tenuang ison. Tetapi tu keluarga sihite kebetulan au bereni sihite do au. Dan awalak petong do sira jaluan. Tetapi majo au putra disot do au. Komba kembali di sana. Jadi mula hati mari Tuhan di panguli nuang dison bolonot do rohonokku le ito molo di mati di dokton sere terbesere dua modo di keluarga sere terbesere ikut sere do Jawa. Jadi semoga ma keluarga takut akan Tuhan Maha Muna menjalani masa kedepannya. Songoni maha takku kebetulan au ala tinggal di sodo nak di sodo aing keluarga sila benang tulang si kenuang son naron sa street kalang di sodo hutatta maka anak kani oloro bapak isan sapul bebe ya udah pingi sampai ro ibu bupati. Jadi mulati majuan son dang ala ni gugut tanuang di sosbi ala ni besan itu haniro mapain kita di son naing parlas niroha ima nama jalo pasu-pasu perbagasom ma leon naing lai Maruli do iton naik. Semoga ma keluarga na berbahagia. Songoni mah hataku tu keluarga sidaban nang songoni keluarga sihite. Molate mak. Dapat diberi keturunan. Kalau ada masalah ya larilah pada Tuhan. Jangan terus menyerah. Harus berumah tangga itu tidak mudah. Mungkin kelihatan luarnya enak-enak saja waktu pacaran yang manis-manisnya, tapi setelah berumah tangga mulai kelihatan aslinya dari pasangan masing-masing. Salam dari Pak Bupati, memang tadi rencana ingin datang karena suatu hal yang tidak dapat ditinggalkan, jadi salam dari beliau. Sekali lagi selamat menempuh hidup baru, kiranya bahagia senantiasa, Tuhan memberkati kalian. Atong amang nama lo nami. Tung takas noeng dison, Ibu Bupati, Ibu Camat, songonike Dewan nang sian Bapak I Kasat Sapol PP.
molo taingo di utat tahun agak jarang do posona. Atong tapuji ma Tuhan. Anggia tujulan narion. Las longgar manang nyang lakani ibu camak song-songoni seluhut na hami na jongjong liso tujulan narion. Tangyang mas tangyang hami. Atong asaw pasat tami masih jalangak kami. Baik kamu mamang goldang nahobar nalaho si tutulon nami. Nagirangi ba baik kamu? Marga matodang sen kuta cane bolo di udal munon bunanyari ni sihiti mau alai bolo siano makmu au udawu dua kaum tuam dua kata tem mungkin suku malagi isi doau itu botak lagi di tanda isiau dari lah suraku di dungi Papua baramulia ku barsodok berbalatikyon bolo ala soti do sidonokku di dalam rumah tangga tidak seindah waktu pacaran, pasti ada kemulut. Jadi bagi aku, jangan kalian cari kebahagiaan, tapi ciptakanlah kebahagiaan. Jadi olah nipe hatasya nau, mulai hati mari Tuhan, mulai hati mari tasaluna, butima. Mulai hati mari Tuhan, mulai hati marang di tasaluna. Soalnya mah jawab mang raja, udah nih perjual macam memang. Bunguan nomor las di roha, di son rohami. Asih tanda ko jam sore kon ni tulang muda. Aw ma tulang ni bapam. Aw papala patakas tulang di bapamu. Asih ingat to. Holopung si majuta. Iko acane ronggo tali tulang di bapamu. Nainan. Jaja takas dingot to. Ali perjojo hudok ko tu buruk kojo, dah asa terdingot. Di sori ma di hona baru. Do dia ka like kusot. Kurasa arong ko pena sumana daw. Au ma apala tulang ni amang boru na hinan. Iko acari noang goau tinggal hu. Dong sori nang diho. O manaing bawa dangi. Mo tungarong pe. O manaing le. Mo tungarong pe akaulaon diho. Unang lupa ho tuhami. Ko boru. Anggur jauh nai boru juta doho ang kapami.
Balai boleh jual di situ ang nomor peribad kita. Ah, dah. Tadi ngoto. Ah, jadi masih dok konok tidak boru dok tulai. Kamu tu karang pek kaulau naul denggan. Kurang lupa hami tu hami katulang di bapamu. Dah. Orang-orang semahita, tangyang masih tanyangan. Tapi memang tak perlu daun tu wacana. Ah, ale merorong buah-buah lasro pak. Jadi panjang muda boru. Saya mulai, dah. Jadi soni maju hata tu hamu. Jadi soni mari ho baru pun mau sebenarnya dua ale mari to maju mari to kan. Sonro hami opungmu. Memang dang daun sakwacana, dah. Mengadopi ulamon. Ima di pesta pamas-mas buat manggarato sudah ulam. Jalani itu. Burju-burju maho rapot olekon. Mangalugah rumah tangga dah. Sana kaning nungga tunggudang. Akah hata nauli, akah hata ringgan dibigi hamu. Sana makah holong hamu dah kasih hula-hula. Sali dah pula gajang berok konokku. Dokono masonong dokon ada dua. Pinatikon main na hujur. Toh mari topi tapian. Tundi dia pehamu maringanan mangalaka. Saya tetong ma dapotan akka persaulian. Sahat solu, sahat di bakolena. Nunga sahat ulau musadarion, marlas roah hita. Liling mahita mangulu, totong ma di pasu-pasu Tuhan. Songon ni majo hata sak kami tulang si majutak pasak matura je. Kotamu lae dotto ito. Suang songon ni dok ni parsinabul namin nakingan. Hami namar paribad do bapa ni parumaimon. Asa takas di botohamu. Jala ido haroro nami. Anggonian ala ni parparibak kami. Budo hola potariok kami ro. Ale di berek kamu nura mulena sugut. Ay dia tahedang tinggal kami pariban nanyo. Alani. Di hamu itu do temu lai. Do to pariban. Bersama Tuhan. Diliam matong. Di hamu hai pasok. Dar lumubi magajang ni umur. Asang giat. Di hamu. Pariban nami iboto nami rai nami. Asang giat dilihapot Tuhan matong di hamu. Songon hata ni upasay na madok. Ador haduk kama. Tanggo iho ni lupuk. Ador hatiti. Tanggo iho ni orbo. Penggeng mahamu. Saur matua. Satu namar nini. Satu namar nono. Matutu iman. Anggia mak. Boy dapok niat di hamu. Nakingan istri camat. Ibu camat. Ya ma dokon ade. Sebetulnya itu naik ke dokon. Jangan harapkan itu. Laut itu tenang. Karena ke laut itu tenang. Ikannya pada mati. Jadi kalau itu enggak ada gelombang. Ikannya pada mati. Tapi bagaimana mengarungi lautan itu. Itu yang penting dalam rumah tangga. Unang idokok kamu, jala unak kurokon. Dakya berbedaya do simbatuab nainan. Hiar berbedaya alay, buah ada benok kepada mion martangiang tutuan ini. Pasaha dalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana pasu paturiahku. Ima pesaku tuh hamu dado melawakili pariban namida. Ati alay itu ati anono nirokon. Jadi sungunima sahat solu satu bortian di 300. Tong metong saat di rodang di bulan. Saat anu ku pamihami uluson. Saat mahamu liling mangulu. Saat oras-oras jala tungtung diramoti Tuhan. Lengo tau ma ata ni nang jalo mo na madok na so jadi sirang yang goso sinirang ni amat ya. Atong donok kumatuamu asa digijang maarirang ditoro panggongkonan. Badamu na sora sirang todimu marsi gom-goman. Embat itu asa takim aja lu alang galinggang jaga lagi. Saya itu bilang anak partai hulu balang doh boru parmas jala pareme. Embat itu asa tanora doh palibi bona pasogi di situ orang. Tujuan nyari on. Tir-tir madu hamunibi luju-luju nang akka pasamota. Asa sama solo satu borte-bortean di palibi. Nunga sahay jalong pasu-pasu perlu ngasari bion. Seliling mau mangolu satu panggabean jala tir-tir makan ibi. Musik nama deh. Musik. Atong par musik nami. Silam lam uruk-uruk silam lam Oktober. Di ulau sadarion. Dana pedang marungut-ungut. Sudedo marlas neroa. Atong bay musik na situ morang na bonggal. Parude-rude.
Oh, setawi sebar musim nami. Burjui nomor tulang ina, bain. Burjui nomor tulang.
Mau lihat teman apa riba muka kakak adikmu naik pasaton siluana. Alani dohoron nami madihamuna asanggiat las marohamuna asadapok madihamu son hatan nama tuwe nama dok sititi macopa golang-golang pangarahuna. Otik sosadia nabuhi kakak adik batu kakak adikmu saya itu hatta mana mangguhi pasu-pasuna. Alani las marohamuna da atong pada musik nami binua kacak pajak. Lau mampai taucu. Paimai itu selain padang alas padumu atu pucu-pucu. Baen joget tuk kamu. Masih ada waktu kita. Raut Taluhani. Taluhani mga raut. Hari terang lara
Ima di siala. Mangalak pasu-pasu parang kasarapi oma. Yan ako namin, yan ako mula siya tuwata pernikahan basahin. Agi amatong, isa po tuwatay, tupa po namin. Situ po anak, situ po boru tuwa katikin rob. Ala ni ma, raja namang boru. Isa mahami kahuluh mo sa luna. Pasahaton, ulos na gadyang, kastor rabu. Asa gadyang barda gabi, turok ma akapo para muna tujulan na. So ni ma, silobot ma sa amin. Matutu. Nako do si todi muna. Amat tadi batado dah. Asa song natan upasa masih ronok si monang nai. Asa korwo kesti kota duk si sabang nawalu. Perbutuhan mangalilit, permata mangalualu. Halakata rusyak kami saluhutna akka pamilim. Alai mangido mahami. Dia pehat tohat tama Tuhan muna tangan na nagok paso-paso. Amin. Matutu. Para musik nami. Ano yung pasatun ulo sa mahami, tupabaron nami, barawa tuon. Alani, para musik nami, pamadon na ho Bartusi. Iya, oke. Beragam-ragam doang gosip sita kita manusia. Marasing-asing doang go pangi doang digaduk-gaduk jauh. Iya, Kak Faisa. Hamoraun hakabean hasang apor tido di lulunya deba. Hina deba asal matar barita warna tahe. Aku di
takas dotong raja nami dahami dilas di rohamuna dia peok kamu marhite ulus di tangyang munai anggia matong songo torok ni ulus ni rabon torok dia kapidup parni hami saluhuna geleng pinubus mon alan etong raja nami di bagasa pertikyanon dilas ni rohanami neng romania kami raja nami madapotok kamuna alai raja nami bolo petau tang 10 jari-jari pesada si majujung dalam nami lamar soba dapat tol rajai las marohani badan las manang rohani tondui si boboto ni permusin nami neng Roma kami dapat tol rajani hula-hula nami saluhutna asabek kamu majo godang sobai oke napatu dijolo oke Sudah berhat, sudah. Sudah hida, sudah. Siuk kakapung ta namay tulang ta sudah namay tasiuk katulang teh Mauliatema marga behoras raja nami dilas ni roha nami di namat dapat tok kamuna sa luhun na raja ni hula-hula nami raja nami dang namangasaw siya dongak kami alay ito na niyopote do namat dokon dido hatani nama tua dang sudah pulong yang gososako palia dang sudah unum nami raja nami bolo pe si jamatan ni tangan nami nasusadia alay martami yang mahamu tomat tahu namar tua di bata asang giat tujolon nyari o balga o sumas yanon lapat-paton nami mardopor rajai nama lo nami dinaw sikopami pasahat nabinuan nami imatu pengantin asa husikopi hami asa tinaho mamuel tio bina itu panuhatan baik damang masih tio las padomu ma tu asahatan Sada dua tolu, horas. Jadi songonima dia muna saluhutna dia kahula-hula nami. Ada orang sahupasat kami tutulang nami si majutak. Au dia kerajaan nami nahurak kami panggoraon. Radedo behami majalo di hararomuna. Abete, suang songonima tuhamuna tulang nami si majutak
doh tulang mangihu nami pasaribu, salimasung mamu raja nami. Nima dihita salutna. Dison mungkin gurang do di antara hita na dong do pedi ingananon suku-sukun sedia do haroron si hotang. Disiro pahupui tujabu manaruhon undangan di dokoma opung rotula ropung dah tu uloni abang manguli abang. Di sini dokon opung terhuboto sedia harorokku nang penyon boru hite aledang na hudokon dang na boru kuhoda itu jadi nasroha memang sasitong na bolo 5 juta tu si otang hami mata ni ari besar ni marga majuta na adong di Portibion di sialani do manang di dia pe marulaon raja ni amang burukon dang lupa nasida manggokon mata ni ari bicar nasida ima marga siota. Jadi di partikianon lasroha maruli ngasau bena pinarsita ni roham song-songoni lasroha ni amang borukon dot na borukon di sialan lasrohai nga takas nakring di idaho di pamanato aka namar holong ni roha tuhamu mangalean hata si paingot di dalam parumah tanggau ni asa boha asa tulus akan asinakapan ni rohamune maranak marburu mulobui asima rohani Tuhan satu namar nini satu namar nolo mahamu haduan pangidupata tua mata debata Mbatutu jadi disialani do mulo hatas yan opung maju ate ala di sodo pe emang berundang mungkin bapak anak martulang anak na martulang maropung sesongona naik jo sao tingkatan na jadi mulai ate Tuhan ate siang gia di pinitani ulauton sude las ni rohaon las ni roha akan atorop tarlumobi di hamu bonahasuton sahat di jalo hamu jala di rumah tangga munape gabe maranak marboru hamu bolo hatapani puli tu raja yang boru do pasat mulai tema to le jadi jon akas do boto kami naurak siat di botokku di bagian sadarion itu tanggal peu mai daging sorry botoho tanggal sorry botoho tujuan nerion susihat namanya itu susihat namanya botokku do leku ada tot itu dua mak gajang bodar tio ni sumur gajang ngumur mau le kudo ibotokku gut kita ropinopar Mbatutu jam 2 berekku do baruku bere macelas rohanami tulangmu di parsoho temon agia matok tujulan nero beres itu anak kos itu boru itu belak lak situ goru salo tanga bunga itu anak mau tujulan on situ boru donga muna metok saur matua Mbatutu ulos si gajang rambu ulos na gajang uloson omma babua tadani holong uloson dan boyo jadi sada ukuran di dalam kehidupan tetapi ini adalah satu bukti bahwa ulos yang diciptakan adat Batak itu adalah mengikat satu keluarga jala ido tadana berekudo itu di bagasa tikion ingoto mo may ditunga-tunga ning ulum bahwa ulos na pasahat tamion unang berek kamu nilai na argana saun don argana saun alay manfaat nama hataridaan ni holong nami akatulangmu aka udam dison aka upungmu dison tangyang nami mamita tu amatta na martua de bata anggia mabereku doho toboruku
gabi rumah tangga na dinggan, rumah tangga siti ruo 72 non. Jala yaki dua pos doro haku disi. Warna penga si raja uluan, jadi bereului. Si raja pe di bagasa tikyon. Asa saat masulu satu panahatan. Nunga saat hata banggabia parhorasani upasahat tami tuhamuna saluhuna. Bongko pomumai hot martongani jabu. Matutu. Songonima hata banggabian parhorasa siak kami tulang muna 5 juta. Jadi boleh tema tulang nabasah. Yang mardalan mahami lau pasahat ulas tu bere nami. Asabay majo ima edeni 5 juta ki nakinarang ni C 5 juta, 5 juta gentar. Ido alana bereon iko 5 juta gentar don. Ido totok dede honon. Buat kita siap kita aturamu bersama teh. Jadi songonima permusin nami. Neng Roma hami neng manobar-nobar raja ni tulang nami 5 juta.
asa bae damang majo dedeni maju bae deden ekol lungudon una selan namar joge di aman ni marulion asa boyo to arah Sudah pasate. Jadi mau lihat dia muna salu na raja di tulang nami. Boleh betuang karaja nami. Songoni na boy terpatua hami di partikyanon. Tu sitok kamatong namang muletois. Alay bola nama koli pihami karaja nami. Segada nama tong nani holit tujulan nyari. Asal abang matong songoni dok ni nama tua. Dang sudah pulung dang susakop balia. Dang sudah nami raja nami. Bolo pesi batu bawon nami nasota dia. Martami yang matok kamu atua mata nomor tua di bata. Asang gia beremunon. Asa tisuwa la motu siwa boro di rot ni purbatua. Tubuhan anak matonganon beremuno do borumonon dongan nama ya tong sor satu nasor batua. Atong hatan di pangapum madonon kami. Asa ay merjula-jula matong merjula-jula siap batu. Jula-jula nai di batu tabu-tabu. Saluhuna hata nauli. Akata pas nai di pasahan ni amuna kartulang nami rajani hula-hula nami. Do tulang mangihut nami apon nami mai atong martongani jabu. Si bopoti mahami raja nami. Jadi buat tulang si saya dalus maita. Gawi jala horas. Mulai temari tu hatta di bartikino tutu di token nai nama nang sipul udah ada parsa dari otta. Raja yang baru ingok kamu di hata yang akapoda. Hata dari toru alepa benan do anggo di kijang. Nakaning tutu hata muna Holan laut do marsoba
ala dida hami tutu raja yang boru. Arong dosong hata nama tua mat dokon. Dan sudah pulung ia sasako gawe balia. Dan sudah soba muna marpo kami hula-hula muna. Alana takas dirami dewek kamu jari-jari nami mar bunga-bunga. Mbak Tutu. Jadi kami pe raja yang boru martang yang do tujolon narion. Anggia matutu tu keluarga besar tu raja yang boru berenami boru nami. Di rumah ari boluson tio ai nang dapotan jupa najinalan davo akan niluluan. Sonari petutu raja yang boru urutan nami mamusenang dison adong ulus nagajang ulus na herbang ulus sitoro rabu. Omman nagawe ulus pano panggohi do ulus panogu. Asa tujolanon raja nang boru anggia matutu sigajang umur dohot sitoro pinopar. Matutu. Hata nama tua nama dokon. Ador hadukka ma togu togini lobu. Ador hatiti ma togu togini horbo. Pepeng sor matua ma berekodo porkon. Bayu tihut satu pahopbu. Satu nawar nini, satu nawar nono. Matutu. Di padua hali hami raja yang boru. Bitang na humiris tu obun na sumorop. Anak petung riris, tung boru petung torop. Di patuluhan di hami raja yang boru. Taki jala hualang garenggang jala garege. Tuban anak maho bere do boru. Partahi jala ulu walang tua boru permas jala pareme. Matutu. Jadi lapas haton nami ma upasa. Dabar pudi pasaton nami raja yang boru. Dalam nami manogu bere nami tu jauh. Tawar ma diguri-guri. Sipir dito di ma di pingga pasu. Oma ulus panggohi dalam nami may manogu bere nami do boru nami tutongani jabu. Matutu. Amang pade nami namalo pertarias namalo. Bang majo godang kasihnya seperti sungai. Ino, lihat tuh mama, lihat tuh. Harus kita pulang. Gitu. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Boru nami itor paturi abu di jabu. Baik kamu ai tio do berbondir. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Ino, lihat dong. Kaisa. Ahisa. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang apa saja rasakan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang apa saja rasakan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, Horas, horas. Horas. Acara ini dipersembahkan oleh Glenn Busi. Jadi diamu boru nami. Adora sota jauh raja ni ula-ula tasihite. Asa payas samu buat temu jauh superior. Asa atop pita buat temu superior etor payas samu ison.
Jadi songoni madihita. Bolonong sipuldo. Asa tusok kita asa jauh raja ni hula-hula ta sihite. Suang songoni madiamuna hula-hula nami sihite. Disomai ta raja nami. Suang songoni na tua-tua di hutan nami. Masih pulbe ulota. Disomai ta raja nami. Ima di pamak kemasuan dohot pangadation ni bere dohot runi ba di sona teh. Lasmaroham laiku dohot itu siga jangur mahamuna dua. Sok songoni berekon lasmaroham bereda. Lasmaroham jala song nodok nakik ingot ngagudang bebam mudah dakolan bapa be doho uma. Hami pe ngatung bebamu. Jadi ada adong muse ulah-ulah tamarga sihite ngatung bebamu sudin sa keluarga. Lapatan na di sibereku molo adong akaulaun ya katodong lao iba di dapoton nata satokin ate alanya kakarejo ate jala di sido iba nabu iba tadahod diri tuaka keluarga naba dua hon molo secara sengaja iba lao majupai aka keluarga kurang dinggat do gabi ulu lupa iba di si lapatan na di si bah ikor Roma bereku lagi atu pestani tulang di huta di naga saribu molo nang boyho hobor kurah